Lærum að leiða okkur sjálf markmið uppbildis manna barna uppbildi sjálfstæðir þróaðir einstaklingar verðandi einherjar heilindi hafa við erum vitund á hverju stendur barnið við erum ekki fæðist til að fá okkur vinnu eignast börn Við erum að fæðast til að þróast til fullkomnunar. En það er bara svo gaman að hafa skemmtilega vinnu, eignast börn, að við gerum það líka. Við erum að fæðast til að þróast til fullkomnunar. Ekkert annað er eftirsoknaverðara. Þetta er einið tilkangurinn með lífi á jörðu. Svartahörma, svabafa, mín eigin þróun. Gnjannavall, svo sem þekkir þekkingunum ykkur ekki núnga gafn. Við erum semst ekki að fæðast til að fá okkur vinn og eignar spörn. Við erum með þá hreinu. Ekki pappamáma heldur, þetta er bara svona. En það skemmtilega vesi nokkar allt, gengur miklu betur ef við öll nefnum upp pimpulrúnir, kallað vísindi hefninar. Hæ, já, meðbyr frá náttúrunni. Littlatelpan sem fér krá að kartafl í skóin var mjög kátt. Kom fram í eldús til sinnar heimsku mömmu, Og bæðan að sjóða göfinu frá jólasveininum og gæta þessa kartaflan frá honum blandaðist ekki sama við venjulegu kartaflunar. En gleði barna er svo einlæg að heimskan mömmur get ekki alltaf eigðilegtana. Hver og einn býr sér til líf? Hver og einn ákveður að pæðast stað og tíma og fóreldra? Hver og einn er ábyrgur fyrir sinni urði alla tíð frá sínum eigin getnaði til heljar? Við tökum okkar skuldu því við byggum hana til. Sending frám ég er til mín. Kanski vegna verðandi erum við búin að steingleima fyrir urði okkar. Og skiljum ekkert hvað verðandi er að færa okkur nýja hvers vegna. Engin má sköpun reyna. Og örlug eru til fyrir allan heiminn. Allt er í raun fyrir framvita því það fera eftir þekktri reglutífatúna. Það breytir ekki því að við höfum fullkomlega frjálsa urði hér og nú á hverjum tíma. 100% allt eftir planinu stóra, útregnanlegt og 100% mannanafrjálsi vilji. Við erum ginnungagap. Fyrst þegar við ákveðum að velja ekki lengur hjá helju vinkonu okkar, kemur viljin til að fæðast í kroppi á ný. Ahamkar ég bý mig til samkvæmt hvers og eins skuldu ég er einstaklingur allt frá getnaði til heljar á ný ég bý til kroppin minn með mínum hugsunum og hegðan við heldonum með mat og tilfinningum og orðum og meiri hugsunum raunar sí endurskapandean frá vöggu til grafar og ég bý einnig til umhverfið hugsanir alla veruldina eins og ég sé hana ekkert annað er þarna úti en gungnir sem verður mínar sköpuðu hugsanir. Allt er vitund og kyrðu orka hennar, og ég ber alla ábyrð á hverri minni hugsun. Ég er guð minnar sköpunar. Það sem svo blindar okkur eru augun okkar. Þegar við öðlumst sleipni okkar, tauða kjærfið, byrjum við að líta á okkur sem ekkvar. Þegar við sjáum aðra einstaklinga, höldum við að þeir sjú annað en þessi ég. Ég sé þig og þú séð mig. Hvernig get ég þá verið þú og þú ég? En pappi, mamma, börnin og allir eru vitund, ginnunga gaf. Við skulum virða vel foreldur okkar á þeirra forsendum við völdum okkur þá. Skulum ætið skilja þau og sína umburðar lindi. Menn er á misjöfnu þróunastýi um það er ríkstöla. Sumir hafa greiðan aðganga sjálfum sér, eigin vitund, sumir ekki. Allir ætti að nýsast niður og finna sjálfan sig. Þróun. Sumur menn eru uppljómaður, allt hærir, orðnir einhærjar. Sum börn eru með fóreldra vandamál. Sumur hafa valið sér fóreldri sem reiki og drekka, eidilegja tærlega kropp sem síns. Rýfast og skammast senda streitu og óheitla bylgur út í umhverfi sitt. Setja ráa kartuflu í skóin, því sumur geta hvorki skjórna sjálfum sér nýja uppheldinu upp. Sumir reyna að kúa aðra til líðinni, en völd eru ekki hinn sanna ást. Sanna ást er sterk, hún þarf ekki völd. Hún er geðið að mikla í hverju manni. Fóreldrum er sagt að setja reglu, setja reglur, en geta ekki sett sjálfum sér reglur. Sumir eru líklega á raungu mataræði, ætt að breyta því og nota páskaföstunni í dítoks. Sefum hún réttilega er til ætluð og sleppa páskasteg fyrir lífstíð. Uppeldi er fyrirmynd, ekki reglur til að hlýða, ekki fyrirlestrar um hegðan. Það erum við sjálf sem berum ábyrð á uppeldi okkar, engin annar. Sjálfur leið þú sjálfa þig, við séum þá bara til fyrirmyndar. Til eru börn sem eru gáfaðri og háþróaðri en uppalendur og kennarar. Þau sína alltaf umbyrðalindi gagvart öllum, einni gagvart öðrum krokkum. Gunnluð vill veita mjöðin dýra en sutungur vill ekki að neitt fáan. Gunnluð er þróaðri en pappin. Stundum erum við þróaðri en papp og mamma. Stundum er pappi eða mamma háþróaðri en afkvæmið. Ríkur vill gernan að menn fæðist af réttum stað og læri svo að nýsa niður á þeim stað. Við erum hver og einn á okkar stígi og á þessum okkar stað á okkar þróunabrödu. Völdum okkur einmitt það sem hendar okkur fyrir okkar næsta skref, segir verðandi, samkvæmt skilningi ríks einnig. Og við skulum lifa okkar þundu, okkar dharma, okkar örlug, lifa okkar lífi, svadarma. Það er hættulegt að lifa lífi annara. Það heiti parðarma, eidilegur okkar þróun. Gætum okkar á þannig lífi sem ekki leiður okkur til fram þróunar á okkar braudu. Ekki láta neitt veiða okkur. Gerum okkur grein fyrir vítarhjónum sem þjóðvitnir segjur okkur frá og skiljum að engin vandi er að rjúan. Það er svo margt sem gleypur hugan en tilgangurinn er ekki svoleiðis gunna dans heldur framtróun og tærleggi. Ef við gleymum að nýsa niður, gleymum að vögva rætturnar förnum við í místöku vitsmunna okkar prætnja að pæra það höfum þá ekki skilningin, ekki þekkinguna miklu sem er innan vitundar. Við höldum þá kannski að guðiðsjókarlar og kettlingar í fyndunum sögun. Skiljum ekki hvað þeir eru að segja okkur. Í menningararfinum okkar er mikil dýpt, hana þurfum við að skilja. Það gerum við með rannsókn innan vitundar að nýsast niður. Raunar er okkur lífsnauðsin að leifa þessa óra dýpt þekkingarinnar. Annarsvegar skiljum við með kollinum okkar. Hinsvegar með reynslu af að sting okkur í ægi og verða ægi tærar í menn. Það er rannsóknir innan vitundar. Hvað er um þessi frigg, hinn mikla giðja alhins kærlega og þróunar? Sáka eða frigg í fensölum og sökva bekk. Bekkur er lækur. Hvaða dipt er þetta alltaf kafi í fenni og sökva? Hvað taklar þessi óðin í sínum glaðheimum? Þarna engu staðir í glaðheimum sem ekki er á landakortinu? Ullur öndur ás, kannski eldur sem brunar um einhverja fellatopa á skýðum? Mjög svo höndlanlegt hugtak og greinilega mjög nöðsynlegt okkur munnum. Eða sjáum við það ekki bara við fyrstu sín, ha? Valhöll, einhver þóku kjönd höll, sem kannski er ekki tilnum í sögum? Eifin kannski að trúa því að við sjöum og leiðinni þangaði í alvöru. Það er nú ekki svo auðvilt að skilja þegar enginn er til að flytja okkur skilningin. Meira segja hafa þess að sögurum valhöllu brenglast og rugglast saman við döðramanna bústæði sem enn hafa heilt um í allt öðrum og óskildum menningarheimum. Menn vita nefnilega ekki að uppljómun, valhöll, er handa öllum lifandi mönnum. Svona getur ruggluð orðið til þegar að menn er að tala um eitthvað sem þeir ekki skilja. Jáfél dellanum á vopndauðir fari valhull og sóttu dauðir til heljar, bull sem einhver af þessum sjálfskeipuðu alvitringum hefur dyktað upp. Einherjar eru lifandi venn, berjast ekki með vopnum því brinnjur eru á bekkum og vopn sem þagefni, hallarinnar byggingarefni. Bara átt að einherjað allt, allt önnur en eitt hvört vopna glamur. Það er mjög auðvelt að ruggla saman kjötkróki og biskupi. En annar er sagðu vera forfæðir okkar í duðlargerfi, sem þykkur matar gafir mjólinn, en hinn er að veiða mann lömp með hyrðisstaf og vil vera fjárhyrðir þeirra að því að sagt er Þegar djúbanskilning vantar er orðaflaumur innan tómur og valdur. Sumir er að fræða hérna á því sem þeir skilji ekki sjálfur. Grunn lausir menn með grunn lausar útskýringar. Valt eins og veggur án grunns. Fólir illa maður blási á. Uppljómaði menn hafa þekkingunum yklu þegar lifa hana. Hún er innbyggð í vitund allaramanna. Leitið í vitund og þér munið finna. Það er engin vandi fyrir okkur að auðlast þekkingu því við erum vitund. Við þurfum aðeins að nýsa nýður alla að við. Hvernig eigum við líka að skilja þegar enginn er til að segja okkur hvernig við öllu likur? Er ekki komið tíma á að útskýra takkmálið? Nú er að fæðast börn sem skilja. Satjúka er að koma. Fleiri og fleifi verða einherjar í valhöllu. Allt hægir menn. Þrjú vitundastig vaka, djúpsvefn, draumsvefn og heið fjórða. Heið fjórða vitundastið næst sjálfkrafa við að nýsast niður Svo eru 5, 6, 7 vitundastig til dæmis eirherjar, hugin munin lifandi alltærir uppljómaður menn Já, við erum á leiðin í valhall sem er fljúandi létti leið Já, sín er ræðbraut uppávið ef við losnum við sinnst grugg Við getum ekki drösslað subbinu með okkur ósvinnan bindur okkur först Tærkroppur Hært töðakerfi, tær maður. Þeir fóreldrar, þeir kennarar og þau börn sem er að uppljómaðst skilja nú loks allt sem Jésús kennir. Elska alla eins og sjálfan sig. Því uppljómaður menn sjá að allir eru tær veitund, allir eru ég, ég er allt og allir. Þeir menn geta ekki meitt eða gert meinn. Því þeir finna að þeir eru þá að meiða alla, gera öllum meinn. Þar með sér sjálfum. Þetta er hinn náttúrulegast að hinn um uppljómaða. Ætti að vera eiginlegt öllum mannum. Þetta er að hinsa. Það að gera engum megin vegna þess að maður eru uppljómaður. Ekki það að vera góður af ásetningi, heldur sem sönn afleiðing harra vitundastega manns. Þetta er hinn eina eðlilega. Allt annat er óeðlilegt. TM-teknin er ekki trúabröð, allir menn ætti að nýsast nýður. Gabriel Mechia, katholskur fadir, virkar ástina, hann hjálpar gödubörnum í Suður-Amriku, bjargar þeim úr vandi og eiturlefjum og kennir þeim TM. Gerir þau að hinnum hæfustu og hafmyggisömustu þjóðfélagsteknum. Allt hærir menn vita að allt gott er í ástinni alheims kærleikanum. Vita að allt ílt og neikvægt riðlar þundarflæði veraldar. Gremur goðað mönnum en það er að stríða gegn flæði náttúrlögmóluna. Þau eru alltaf í framfara átt, alltaf í átt til fullkomnunar. Meili svo núr óðins er eðlislega myldi vitundar. Finnum meila í okkur með takni forferana. Hægt er að sækja í heið tæra heið fullkomna og eða Hættir að hafa gaman af að ræra í örnum, lifa og rærast í aurum og dótar í. Við höfum val. Madurin hefur frjálsam vilja. Val, sanskrið, þýðir að fara aftur tilbaka, snúa heim. Valhöll, það að fara þangað sem við eigum heima. Valkyrja er svo sem leiðir okkur í áskarð, sams við allara náttúrlómála, tífa tún, tilbaka heim. Ekki er hægt að sjá að útliti manns eða klæðabörði eða ytri aðstæðum hvaða veitundastega hann lifir. En það er öðruvísi mismunur millir manna, inri mismunur. Kvílum skilningavitin á öllu glingarinnu sem býðst, kvílum hugan okkar. Skiljum gunnana þrjá eftir í veröld og sóumst í veitund. Allt sem okkur langar til að læra eða gera, gengur betur að fengnum fimpulrúnum og stinnumstöfum. Kinnugagafið grunnurinn undir öllum fögum, ekki þver faglegt neitt heldur stennst ekkert án þess. Allt gengur betur því nú er ekki lengur gruggur. Ekki óti, engin rekjusvinn, ekkert að remba stuða læra því nefmandin, þaða nefma og námið sjálft er eitt, þrý eind. Þetta er í skemmtilegast og þægilegasta fagnit og hendugt hverju manni. Það sem allir nefendur og allir kennarar óska sér, vitundar þróskamentun hefur nefandan í fyrirúmi, tarleika hann svo vel í þenn. Það sem ber að forðast í samskiptum manna, læða insektarkend og ég sem hafa búin að gera þetta fyrir þig og svo ertu svona við mig í staðinu auðmingi að ég á ég þetta skili frá þér. Að ber okkur sama við aðrar standa í metingi og öfund og ágernd Bara slepp að því. Svo er ég að pæla, líf krakkan er svo skepulagt í bæjum og borgum, skepulagðar íþróttir, með skepulagðum reglum, mæting og æfingu eftir klukku. Og svo að það að vera bestur og klárastur keppnisandi sem alls ekki hendar öllum. Ef hrúa af krakkum og lágum stegum vitundarþróska gengur laus, fer þá kannski allt í vittlus og hasar, svo föllóðna fólki fyrir að halda hrúinni í skepulagi. Hvað verður þá um skapandi leiki? Ekki plásfyrir þá. Þeir eru svo þroskandi. Líklega þarf ekki svona ofur skipulag þegar uppbljómuðu börnin verða fleiri og fleiri. Þá heyrir hugtakið agavandamál sögunni til. Sagt er að landsleiki séu til að beina stressinu í fólki í íþróttakefni í stað stríðs. Er ekki betra að losna alveg við streytuna úr þjóðfélaginu og hafa svo vináttu leiki? Við erum ekki að fæðast til að öskra og að æsa okkur, heldur til að þróast og vera glöð. Þessum stundatíð enn verða afburða íþróttumenn, gladir og ofreina sig ekki. Forðumst að stippla synda síuna. Sýn segir, nei, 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 elsku barn, ég verða að síja þið bærilega vel. Farðið í glathema og stýndi þér í ægi. Þú verður að vera með tært tögakerfi til að komast í glasi. Forðast ber gogguna röð og valda píramíta því gogguna röð til er í dýrastíinu. Við erum ekki úlvahjörð, ekki hjerðdýr, heldur mannlegir einstaklingar. Forðumst að vera eins og asnar. Ekki láta plat okkur með gullrótinnu og kærinu. En það er þegar við reynum að ná í gullrót á veiðstöng og erum um leið hrætt við svipuna sem við vitum að er slæm. Svona líf að hlýða af óta. Og hlýða til að fá umbun er ekki mönnum samandi. Þetta þurfa öll börn að vita. Og segja foreldurinn sínum og kennurum að svona bíti ekki á þau. Slíkt óheilbriði kallar á meira óheilbriði. Við erum ekki að læra fyrir þau. Þau er að gefa okkur tækifæri til að verða betri menn. Sá sem er rættur þeirra fela. Sjálfur leið þú sjálfan þig. Það er óþarfi að trista á aðra. Ekki er örugt að trista á einhverja aðra þarna úti. Því hefur besta tröst er innan okkar þegar við höfum grunni í vitund okkar. Ekki skilir reyna að móta aðra personu eftir sínum þörfum. Maður getur að vísu breytt sjálfum sér sjálfur en maður vill. En ekki ætti maður að standi því að breyta öðrum. Ekki breyta sjálfum sér til að lifa annars manns æfi. Það kann aldrei góðri lukka stýra. Lifum okkar eigin lífi. Synd er að neyta einhvers sem drefið hefur verið því þá tökum við þátt í syndinni að deyða líf. Tökum á okkur syndina sem frami mar. Þótt dýrin veiði sér til matar á náttúru sinni, ætti maðurinn að vera nógu þróaður til að stjórnast af tærum vilja. Ekki að vana eða dýrslegu eðli. Sannur dýravinur elskar öll dýr, einnig síldina og rækjurnar. Við erum ekki rámdýr. Þeir sem neyða dýra sem drefin hafa verið eru kallaðir hundakjöttætur, á ennsku dogcookers, og það þykir ekki tæri maður sem pær það heiti á sig. Hér ætla ég að fletta ofan af helberri rögleisu fyrirgefningarinnar. Sko, sá sem ætlast til að einhver annar byggjist fyrirgefningar á einhverju, telur sjálfan sig greinilega í þeirri upphöfnu aðstöðu að geta fyrirgefið. Vill fyrirgefa ef og aðeins ef hinn krýpur á knið og játar á sig einhverju mynda sög. Þetta er nú ekki sön rög og lákúra er að telja sig í þessari upphöfnu aðstöðu. Og freka lélegt er að sjá ekki heildamindina. Kanski bara gömul og glemt skuldhans að koma í hausin á hann. Og sjá við nú til, til þessa afsaka þarf fyrst að ásaka. Er það nokkuð gott að ásaka? Það er nú ekki mikil mannlegt að ásaka aðra og upphefja sjálfan sig sem al saklausan. Við erum öll vitund. Ekki halda öðrum niður í eigin framapoti og ráðríki. Ekki ætta að neyta yfirbyrða aðstöðu til að láta hlýða sér. Ekki halda að okkar örlögum ljúki við að deyja úr kroppnum því það er ekki svo. Lifum lífinu vel. Skerfing á skoðana, framkvæmda og tjáningafrelsi telst til andlegsofbeldis. Madurinn hefur frjálsam vilja og þarf að læra í bernsku að nota hann vel. Tær madur fær gæða hugmyndir og gæða langanir. Nýsum nýður. Ofbeldi spurning um þróskastig. Æskulýðs er áð. Ofbeldi er spurning um þróskastig. Uppgetur komið heilbrekt forræði. Það eru til hluti sem litlir menn hafa ekki þróska til að skilja. Og bendam á okkur á að eldast ekki við einskisverðar hluti alla æfi. Menn eru ekki hundar, ekki láta siga ykkur, ekki siga öðrum, ekki eftir öðrum út í neitt, ekki mana neitt til neins. Hver einasti maður á að geta uppfyllt allar sínar góðu óskir, það er plass fyrir alla í veröld. Náttúrann stiður allar okkar gjörðir ef við nýsumst niður yðurla. Hags muna áreistur er eru algjör óþarfi, leiði náttúrinn að skipulegja. Það er gott að geta gert það sem að langar, ekki gott að geta það ekki. Fyrir, t.m. yþkunn, eftir. Við skulum auðsa upp velgengni og meðbyr úr eigin vitund. Madurinn hefur háþróa tögakerfi, hæfilegan til að verða allt hær og uppljómaður. Dýrin vinna og spinna, sannkvæmt sinni ásköpuðu náttúru, þau get ekki annað. Við vinnum og spinnum af gomlum vana, puðum og þrælum alveg óvart. Vitum við kannski ekki öll að til er líf sem sæmir mönnum. Við erum í góðum höndum með guðinn, náttúrlögmálinn við stjórnvölinn. Við ættum að trista þeim og trista þau með betra og betra sambandi. Við nýsumst niður verðum ætærar og fingjarðari, veljum þá ættið rétt. Því meir sem við lifum í þundarflæði alheimsins, þeimun betur hugsað móðir náttúra um okkur. Einherjar fá allt sem þeir þurfa, jáfnvel án þess að oska eða æska. Fimpulrúnir og ljóðinn og góðir galdra nýju eru mjög hægníti í daglugu lífi, ókjöpis og engi vanda ná í þau, við eigum þau. Hvað dvelur þá ormin langa? Skiljum hvað er að nýsast niður. Stundum það reglulega. Veiga mikil atriði, réttum matur, gæðasvefn, fögurhegðan og nýsast niður. Að nýsa niður er besta ráði til allt heitt sé í hágæðaflokki af sjálfu sér. Viðtundarvísindi forfæður okkar, lægum að nýsast niður. Fróun er tilgangu lífsins. Skiljum til hvers við erum að fæðast.